Hallo, mär fueren alt erëm eng Kéier op Leipzig, wéi ëmmer, wéi all Joers. Mär hunn elo ganz genau 4 Auer 20 a mär maachen eis elo Richtung Gréiwemaacher. Mee fir d'alleréischt geheie mer déi aner nach aus dem Bett. Sou, fir déi, déi et net méi wëssen, mir sinn nach ëmmer Team Sënnlos. Bonjour. Bonjour. Moien och. Mä dann. Good morning Vietnam! Café Lustig! Mär sëtzen am Auto, mär fueren elo fort, mär sinn an 25 bis 30 Minutten do. Ok, alles an der Rei? Du gëss och grad gefilmt, so der Kamera moien. Ok. Bis gläich. Ciao, ciao. Also Kanner, mir sinn hei elo zu Gréiwemaacher ukomm. Mir ginn elo déi zwee aner Leit, déi mat eis op eisem klengen Roadtrip matfueren, sichen. An dann, jo, komme mer eis eran. Hallo Kameraman. Gesäis de an der Spigel. Team Sënnlos Room Raiders, bonjour. Geh, dat siehst de scheisse aus, kuck. Ech sot der Kamera moien. Weess du wéi fréi et ass? Weess du wéi laang datt de mir geschlof hunn? Zwou an eng hallef Stonn. Vill méi. Wou ass den Andy? Pipi man. De Walter. An sech ophübschen. Ophübschen. Café Lustig. Oh! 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 Dat war scho bal. Dat wär scho bal eng Ultimate Shisha Destruction ginn. Schonn déi éischt Katastroph op der Kamera ier et ugeet. Andy. Room Raiders! Morgen! Deen ass sou eekleg gutt gelaunt. Aggressiv frësch. Fänkt jo scho mol gutt an. Kam schon mit der Kamera rein. Ich hab, ich hab schon gemeint, ich hoffe, ihr seid auch so drauf, weil ich gehe euch sonst die ganze Fahrt über auf den Sack. Wéi wollen do zwee sou Partyskäpp? Leck mech am Aarsch. De Krugspedition, what the fuck, firwat iwwerhëlt deen deen do? Nee, kee Café lustig. Hei lo fiert hien ee Party erëm era, gell? Dat do ka jo net sinn hei, Krugspedition, Etkes um Dächer, oh Gott! Do gëtt wahrscheinlech gläich eespuereg an kënnt eng Baustell, dat feelt elo nach. Ah, elo ass eppes gestuerwen op der Fënster. Oh nee, do ass nach e Camion. Dat ass net méi lusteg, gell? Sou Kanner, wou si mer drun? Mir sinn an der Pampa. An der Pampa, jo, jo. Mir sinn op der Raststätte Elstal. Mitten in der Eifel am Arsch. Well ech dat gelies hunn, wou mer eragefuer sinn. Kuerz virun der Afaart an ech menge mär misste lo bei Koblenz sinn an der. Nö, nö, nicht ganz bei Main. Noch nicht mal da. Café Lustig! Café Lustig! An nach eng kleng Nanameet. So, herzlich willkommen kurz vor unserer neunten Baustelle. Ja. Vero ist sehr erfreut darüber, dass wir so viele Baustellen haben. Vero Toll! fährt- Ja. Zur Ofwiesslung, ne? Däitsch Autobunn. Wir bauen sinnlos um bis 2075, ne? Wéi gesot, toll. Geet natierlech deelweis guer net méi weider, mee mir sinn nëmmen nach 200 Kilometer wäit ewech vun eisem Zil. Ja. 200 Kilometer, das heißt also so noch 20 bis 25 Baustellen gehen locker noch. Schimmer am Do Horizont. ass se jo. McFrühstück! Ja, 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 ja. Ja. Jetzt gibt's dann für uns endlich unser dann McFrühstück. We did it! Mär sinn ukomm. 7 Stonne gebraucht mat 4 Pausen vu jeeweils 10 Minutten, véierel Stonn. Eemol dovun och en Tankstopp, dofir zielt et net offiziell als Paus, also 3 Pausen. 14, 14 Baustellen hu mer duerchfuer. Zerbauen ëm an deem Land hei ass onmoosseg. An elo maache mer eis frësch an dann treffe mer eis alleguerten erëm mam Mandy a mam Jenny fir dann eppes iessen ze goen. Bitte ziehen Sie die Maske über Mund und Nase und einfach durchatmen.